Meic guayna ta neihlamei tingkum kathanc 2026 tuang salam ti e. Takamei tuang tingkum 2025 Ravguangc ni aniu ta tingkum khumna gayna zaylou the. Khatni sei aniu khang tingkum kathanc tiilou datmei khang ta aniu meic gayna thuanc ku bam khwan e ni ning e. Nguay thowkumhmei tuang panty khou, thowkumhmei tuang kaikhunc khou, thowkumhmei tuang rengluai khou guang tang makmei, lungning bakmei, nangmei azuh ni nai bam khwan the. Tiki thu nang ai sei aniu mei tuang pary zauc towna bammei, nking towna bammei nunc guay thu Ravguangc tuang suaihiam sing nang chak khang nai khwan e ni ai ning e. Atuang panty khou ni kungmei ryanramei katuakmei azuh laatow de. Mi tuang mbaanv kandih timei thu aniu mi laatow bammei nunc khwan the ni ning e. Kummei tiki hei guay khou tei rui gu duang lana sei aniu khang tingkum kathanc, panty kathanc, nang ta lanei tingkum 48 bammei tei sei kum thu 49, 50 bammei tei nang sei thu tingkum 51. Ravguangc rui aniu guay ta zay guanglou datmei charynmei katuang suaihiam zauzian e. Meic gayna thuanc ku khou twna kum salou ni e. Aniu ta kamei tuang panty khou tabui tuang lungclou kam bo. Aniu rana, aniu maansei guay karang karang zauc han dat lana, asei thu tingkum kathanc di thena aniu tuang panty hei ne, kathanc khou aniu lungc dat ni the twmei zaeng asei e, kathanc di the twmei tuang lam khou meic gayna khou kumna share swlou nimei tuang e. Nang tuang panty tei, atuang panty tei asei tingkum kathanc guang khou tei kathanc tu ram e. Tiki Paul rui na Ephesianmei nunc guay khang, Ephesian 5 tuang 8 khou hylou kummei tuang lakang tei, Khrista ta laalou kamei nunc, Khrista tuang nac sw kamei, Khrista tuang mei guay ta kathanc di the tw tuang e. Tei mi tuang passage khou tei asei meic guay ni khou kumna share swlou nimei tuang the. Kumna asei thu aniu tingkum kathanc di the, aniu tuang panty kathanc di the. Karanv guay tuang lulung kaguay tei sei aniu ganlou lana, sei kum 2026 khou thu Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou lungc lana aniu gay ranmei kathanmei tuang panty khou lungcmei tuang tingkum sw khang meic guayna khou kariatlou ni e. Kumna ta kamei 2025 tei rui na, nang tuang panty khou, atuang panty khou, nang tuang kaikhunc khou ryanramei, kungmei, guang tang makmei, katuak katitmei, simei twmei guay tei phungc tatmei sw kan di tho. Tiki thu asei thu tingkum kathanc aniu khang laatow dat thena, gaymei, neihlamei, guang tangmei, zauckauhmei, kalam kaguayna khou taanvmei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam kathanc laatowmei tuang tingkum sw khou na kumna kariatlou ni e. Dalanei zingmang nthuan thu tarik 1 pat pan thena twna sei hei aniu lungning khou tingkum kathanc pat pakmei hu khou na thu tingkum kathanc ariumei zaeng khou ta kathanmei tuang lun kiu swlou khou twna dalanei talou kummei peyna nai kan e. Thowkumhmei sei thu ai tingkum kathanc guang thena atuang taktu tei simei tuang taktu tu dat lak khe. Thowkumhmei rui khaini khung dai bam bam ganmei kummei, biri dam dai ganmei kummei peyna nai. Thowkumhmei asei thu nkham liangmei tuang tingmik di thena asei last na party sw kariulou khang the. Nthuan thu gaymei tuang panty khou kathanc khou lungc dat khang aniu mei tuang ram chamdan chamdanmei ni nai. Tiki mi guay tei thu aniu kalingmei tuang kathanmei tuang panty khou chamdanmei ram mak ge ni kum salou ni e. Tingkum kathanc pat pa thena asei thu nkhamhmei khang di the ta thowkumhmei rui na last dose, last peg swlou khou rui overdose sw dat lana siranmei tuang panty khou lungc dat kamei ni nai. Tingkum kathanc aniu lungc ariuna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Asei aniu bumaengh tuang zat thana makmei hapchang tuang zat thang thu tingkum kathanc pat pan thena nang lungning thu kathanc tei prepare sw ni sw mak e thay mak ge. Tiki aniu rui sei tingkum kathanc 2026 pat pan thena twna sei hei ramh guayna aniu chamdan the. Ai ni chamdan mei the. Kandih pak thang thu tingkum kathanc guang pan thena twna kathanmei khang rui aniu prepare sw e na. Tiki nang lungning alungning aniu tei Christian tuang panty hei ne asei thu ai kathanmei tuang panty khou ta kanmei tuang tingkum khou azuh lungclou bam sini Ravguangc na sei kum thu akhang ai ni kathanmei tuang panty khou gaymei tuang panty khou lungc ni the twna aniu meic guayna chamdan bam tei chamdan bam khwan di thu aniu suaihiam laatowmei tuang tingkum sw puni. Tiki asei 2026 patmei hu khou dana kalaimei lun kathanmei lun swlou bam tei Ravguangc thay di nang tuang atuang panty khou suaihiam laatow tu rumei aniu lungning sing khou rui na ai sw bammei kaguay hei nuh mak ding thini Khrista ta laalou makmei tuang panty kheiliak khou kahu nungc lungc bammei tuang panty khou ai lungc bammei thu Ravguangc tuang suaihiam laatow ni tu ram mak ding ni twmei nang rana realization nang ning pat mak ke the. Tabui nungc sini sei 31st December nungc na kathanmei tuang lulung na kathan di the, kathan di tuang lian khang biri khum dat ganv, khaini khum dat ganv, zauc guay hei glass guay swbak tuang ni tw bammei tei rui na thu aniu suaihiam laatow nimei tuang lun mei lungning sing khou rui mi tei tabui atuang panty khou sw dam mak khang Ravguangc rui pian makmei tuang panty kheiliak khou ai lungc dam mak khang aniu tuang decision aniu tuang lungning kage nai e tuang e. Paul rui sa e, Ephesian 5 tuang 8 khou tei nangniw ne kahu nungc zinghmei sw bam khwan e twna sa e. Ephesiamei nunc, Khrista ta nangniw laatow makmei ganv khou tei, Ravguangc tuang gaychamv nang chulou lana nang Khrista ta nang ringh bam kaipouc thena, laalou makmei hu ta nang tuang panty khou tei zinghmei, bumaengh tuang panty khou nang zinghmei tuang panty khou lungc bam khwan e. Tiki twna sa e, ntaw thu, ntaw thu twmei tabui cho twmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei akhang rui guang pualou tuang ding e, akhang rui theiclou e. Ravguangc khou ai ntaw thu Khrista ta aringh bam kaipouc the twna laalou kamei tang tei tho tuang e, ntaw thu. Ntaw thu Poubauhmei khou gaanhmei di thena, Khrista Jisu khou lwmlou kamei nunc guay tei thu, sei tingkum kathan khou na ramei, Jisu Khrista ta aringh bam kaipouc the, nang ringh bam kaipouc the twna laalou rapui nunc tei rui, Poubauhmei khou aniu gaanhmei di the twna sa e. Zinghmei khou bam dam mak khe. Zinghmei khou ramh guayna simei tuang nai, zinghmei tuang bam khou tei, ti gaanhmei tuang bam khou thu ramh guayna hei, aniu bumaengh ta thanna ramhna hakchang ta than samei ganv khou ni, gaanhmei le zinghmei tuang ram gay tei mpeyna khenamei tuang nai. Kumzaeng khou ntaw thu nang zinghmei ram the ti gaanhmei di the twna sa e. Gaanhmei di thena, gaanhmei nac nunc kumna lungc o twna sa e. Khrista ta nang laalou mak khou, pupouc chapriak khou thingtauh ta kalum lana napzauh tu zang lana, lungcma lungcmou lana tabui tuang thiak khou aniu lungcna bammei tuang panty khou tei thu, zinghmei tuang panty khou, gaymei ta thay makmei tuang panty khou aniu lungc bam khwan e. Tiki ntaw thu aniu Khrista tuang riu, Khrista ta aniu laaloumei tang, ntaw thu aniu hei ni gaanhmei di the, zinghmei tuang panty khou lungc dat nuh mak khe ti tuang e. Zinghmei twmei thei a, Ravguangc rui kahaw makmei tuang paap khou guay tei zinghmei the. Aniu tuang paap panty khou lungc dat nuh mak khe ti tuang e. Paap naimei tuang panty khou lungc bam san thu aniu zinghmei di e. Kathanmei tuang panty ram mak ge. Kumzaeng khou nzianmei nunc, gaanhmei nac nunc kumna, aniu tuang lasa khou, aniu tuang taktu khou, aniu tuang taanv rui khou, aniu tuang puan piu puan rai khou, aniu hei ni ntaw thu kathanmei tuang panty khou lungcmei tuang ganv di the, lungcmei nac nunc sw khou twmei aniu kariakloumei tuang the. Asei hei aniu tuang panty hei si le guak tuang panty khou lungc dat nuh mak khe ti tuang e. Si le guak tuang panty khou katabui tuang sa bam tuang, si hei kamei nruilou kamei ta tei kamei karana tu ta di, si liangmei tuang, karang kan, kadangmei tuang panty khou si kumna lungc e ti tuang e. Aniu sw dat lak khe, taanv dat lak khe tuang e, guang taanv dat tw bammei ta tei sa tuang e, mi atuang panty khou asa bam tuang the. Nking kamei nunc guay ni nangniw tuang panty khou kakhan zauc ti. Ai tu dat lak khe, taanv dat lak khe, sa dat lak khe, kum dat lak khe. Aniu hei 31st December nung tu promise mpeyna swlou tuang. Tarik khat phauh hei nthanmei tuang lun swlou e thei, tarik kanei, phuammei, kathumh, padeih, pangu, kalun lung. Aniu tuang panty hei rey nung, zinghmei tuang khou lungc makmei tuang panty lun lung tei gut dat tiang. Gaanhmei nac nunc tuang panty khou aniu tat mak tuang. Si tuang panty khou lungc riu khou, guak hei ni kata duilou nthan thiak theilou ntaw kading khou, sabuan nam gaymei rui na, lou nthan lana tidinglou tiu. Kamei kana khat ti bi how ti pak gut dat kan e. Kum tina, si le guak tuang panty khou lungc bam san thu nang gaanhmei nac ram mak ge, nang kathanmei tuang panty ram mak ge. Nang rana sei hei nang rana kakhan zauc la, o, ai ni, alungning khou tu kumna ninglou tuang ning the, tiki nthiammei khou ai boulou datna, heikummei tuang simei tuang panty khei le khou ai lungc dat kan ning the ni. Tiki asei thu tingkum kathan, ramei ta ai Khrista ta laalou kummei maansei de twna, mi tuang zinghmei tuang paap tuang taanv guay tei ai ganv pat lana asei kum thu, tingkum kathan 2026 di thena, kathanmei tuang panty khei liak khou, kathanmei tuang lwnlung khou, kathanmei tuang lasa khou, kathanmei tuang taktu khou, kathanmei tuang duangda khou, atuang panty kaguayna hei, bumaengh tuang panty khou ni, hapchang tuang panty khou ni, gaymei panty khei liak kathanmei khou, guan li lana lungc lana suaihiam gayna laatow mei tuang tingkum sw ni the twna zaucna bammei meic guayna sei aniu karan karana katuang lungning khou decision laa lana suaihiam gayna laatowmei tuang tingkum sw khou nang tuang panty atuang panty tei kathan ni the, karan ramh the. Kathanmei nac nunc tuang panty khou, gaanhmei nac kumna aniu ni gaanhmei tuang panty khou lungc khou twmei guayna khou kariakloumei tuang the, swloumei guay khou, kathanmei tuang panty khou lungc la Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw kan di tho. Amen.